Sak debi avan enn video. Le dezord. J'espère que ça va. Zordi nou video, se nou trwa zenn, deziem parti AliEx. Mo bliye sa enn kout la. Bon, kot trwaziem parti, si mo pa tronpe, hein. Si mo pa tronpe. Si, de tout fason, zot pou trouve lor tit la. Si mo'nn tronpe, zot trouv mo met part 2, sa ve dir mo'nn tronpe. Donk, zordi, nou pou fer enn haul AliExpress. Ena enn pil lartik ki mo'nn resevwar, mo'nn les akimile, kouma dir, pou pa bizin ale part 5, part 6, ale, nou konpran. Donk, e nou pa pou tarde, nou koumanse. Bon, mo pe pran li an dezord. Seki mo trouve, mo pe pran, parski ena enn mari dezord premie dabor. Tir seki mo trouv premie, pe vini, mo pran. Ena enn brasie. Mo krwar ladernie fwa mo ti montre zot enn inpe kouler ver. Ayo, pa kone kouma mo'nn atas sa. Donk, bref, nou gete enn brasie. Kouler enn zonn moutard. Mo ti pran li kot mem marsan ki ladernie fwa, me sof ki mo pa tro konpran kifer enn inn rant avan, enn inn rant apre. Donk, kote kalite, ok, parey. Epi, mo ena enn nwar. Kouma zot pou trouve avek so etiket. Sa la ena so matier enn lot kalite. Li pa enn matier tro extra, kouma dir, me mo pankor met li, mo pankor lav li, mo pa kone kouma li pou ete. Bon, mo pa war, kouma zot kone, mo pa met pri, mo pa dir zot konbien mo'nn aste li, parski li varye, bien souvan li varye. Seki zot kapav fer, kan mo met li kouma, zot kapav screenshot, apre zot al rod li. Ena boukou dimoun kontan kan met li an barre d'infos anba, kouma zot gagn plis fasilite, me li pa, kouma sa apel, li pa, mo pa trouv li pratik dan le sans ki nou kapav pe al ver le prodwi direkteman olie nou rode, me le problem se ki le pri. Marsan la, li kapav inn met enn pri, me ki kan mwa mo'nn aste li sa pri la, apre to kapav gagn lot pri. Tandi ki kan to pe rod li, to kapav gagn li kot enn lot marsan, so pri pli ba. Donk, mo prefer pa met li. Epi, nou ena sa. Baret. Li ase, li paret bon kalite, me mo pa kone. Se pa mwa ki pe trouv flou, ouswa mo kamera ki flou. Me mo bizin sanz lalimier. Pou nou prosin, touzour enn pinso parmi tou komann. Mo extra kontan pinso. Bon, mo pran li akoz sa rouz la. Li enn zoli rouz. Pinso la, zame nou manke, toultan bizin ena, toultan. Bizin lave avan servi, pa bliye. Epi, sa touzour, sa, mo kontan ena li, parski lot la la, kan li sal, li ena fwa. Mo met li lave, apre kan mo bizin, mo pena li, finalman, li dan sal. La, mo kone mo ena enn deziem. Epi, nou ena enn mirwar. Sa mirwar la, mo extra kontan, vi ki mo ti panse li plastik, me anfet, li enn zar metal fin. E li mirwar de kote, la, isi e anba. Donk, li pratik pou met dan sak. Ou kapav fer bon bann ti. Bon, mo dir zot, fwa mo pe gagn taksion avek mo kamera zordi. Pa pe gagn konpran si kamera, si lalimier. Bon, pou nou prosin, nou ena sa. Pou met la, pou swa kan fer make-up, dizon, nou bizin netwaye, met prop, kouma nou dir. Me an prinsip, nou servi sa kan nou pe makiy kikenn, ouswa nou pe makiy noumem. Dizon, mo finn met mo lapoud. Olie mo fer sa ek mo ledwa pou mo al tir seki ena, lerla mo pran li. Dizon, mo fer sa, la, mo kapav met mo ti trik. Me nou kapav pran li pou aplik lapoud osi. Sa osi pa mal. Donk, mo pe gete, mo panse mo bizin sanz plas, parski lafason ki sa lalimier deryer la, pe inpe agas mwa. Sirtou li pe kas mo lizie. La, koumadir, mo trouv li enn tipe pli korek. Zot eskiz mwa pou letan ki mo pran. Donk, pou nou prosin, anfin, mo pe dir letan ki nou pran, me pou zot, zot pa pou trouv letan la, me mwa ki pou trouv letan la. Pou nou prosin item, se enn franz. Franz la, mo ti zis anvi pran li pou teste sa. Mo pe esey li, me li paret li pli fin ki mo seve, donk li pa pou fer bien. So kouler mem pa ale. Donk, li pli fin, pli soup ki mo seve. Anfet, mo ti pran sa zis pou gete, pou mo kone. Ah, be rod mo lizie. Si franz fer bien avek mwa. Mo kone lontan mo ti ena franz, mo ti trouv li top. Me apre, avek letan, nou figir sanze, donk mo ti enpe an dout. Si franz li ok avek mwa. Bon, li pa mal, me mo pa kone aster pou toulezour. Fouf. Donk, nou ena sa. Touzour pinso, pran enn tipe tapaz. Pinso. Bien souvan, mo gagn pares pou lav pinso, akoz sa mo kontan aste pinso, mo kone toultan mo pena pinso prop. Me mo lave, dizon, mo servi enn pinso, apre 2 semenn ki mo pou lave, li pa pou toutswit, hein. Sorry pou bann tapaz plastik, parski mo pe bizin tir de sa plastik. Sa, enn soset. Kouma mo pou explik zot li ete? Enn soset. Me par deryer, sa li trouv alaryer. Me kan nou met nou lipie, sa li trouv alaryer. Ok. Sa se pou zanfan, sa se pou mo tifi. Donk, mo pran de. Wi, mo pran de per. Touzour, mo pa bizin lager. De per, mo pran koumsa. Ok, apre, mo pran enn kov de telefonn, me ki mo pa kontan ditou. Fransman, li pa parey kouma lor zimaz ki mo trouve la. Vwala. Seki mo pa kontan, li, seki li paret pal. Lor kamera, so kapav trouv li pe paret korek, me pou mwa la, perso, mo pa kontan, li paret pal, li paret cheap, tandi ki lor so zimaz, li ti paret enn lot kalite. Fransman, mo pou servi li, me, anfin, mo pa kone, mo pa kontan li, pa pou mwa. Epi enn ti tripod. Sa, mo pa kone kifer mo'nn pran li. Kapav akoz so pri ti lor promosion. E la ki mo'nn pran li. Mo pe tir li kouma enn sovaz. Mo pe tir tou so plastik kouma enn sovaz. Gard mwa, eski sa ranpli, mo'nn aste, ha. Gard 60, 70 triko, ha. Kouma dir, bann seki vande isi la mem, sof ki la, mo gagn li pli bon marse. So bann reglaz. Sa, ok. Apre, sa bann stickers pou zong. Enn tipe sa stil la. Sa mo pa kapav atann, ha. Kouma mo gagn li toutswit, mo koup li, mo met kol lor mo zong. Mo kontan bann trik koumsa, mo pa bizin al fatig mwa, mo kone mo pas mo verni, mo kol li, li ok. Dayer, mo fek tire la, sa mo zong pe paret enpe vilin, vilin. Mo fek dekole, mo tir bann fo zong. La, kapav zot kapav riy mwa. Sa osi, li parey kouma sa soset nwar la. Selman sa, sof sa nana so blan e pou adilt, e li pena rozet. Donk la, pou linstan, mo ena zis enn sel kote. Parski lot kote la, mo pa kone kot li ete. Kouma mo'nn gagn li, so landime mo'nn met li, mo'nn lav li, pou mo kapav fer video pou montre zot. E so lot kote, vwala, vwala. Dan bann linz ki'nn fini lave, bizar li. Apre sa, enn, mo pe bizin kat dres mwa, les mo dres mwa bien drwat. Stickers, mo ti pe dir zot, mo pe prepar bann box. Donk, la, mo bizin bann stickers la pou met lor la. Ena li plizier, ena enn kantite ladan, hein. Ena li plizier ladan, la. Savedir, ena sis lor enn fey, nou ena, anfin, bref, nou ena boukou parski linn tourne, tourne. Mo kone bizin enn 50 ladan. Ena thank you, love you, happy birthday, dear, seki to anvi kone. Sa, sa. Apre, touzour le sucette. Mo extra kontan bann sucette ki fer dan aswar. Mo kontan met sucette dan mo lipie, mem pa zis dan aswar, dan lakaz osi, mo kontan met sucette dan mo lipie. Donk, mo pa kone, mo ena enn lamour pou sucette. Bann zoli sucette, hein. Kouma mo trouv sucette, mo bizin aste. E seki, kouma dir, seki mo kontan, se sucette meyer kalite. Pli, mo dir, pou so pri, nou pe gagn enn pli bon kalite ki seki nou aste pou li. Sucette nou gagn lor 30, 40, 50, me selman nou kone nou pe gagn enn sucette korek. Sa matir. E nou pran enn lot osi, Harry Potter, fan Harry Potter. La, li dir, "Master has given Dobby a sock. Dobby is free." Dobby is free la, mwa, mo ena azoute, hein. Kan Dobby ti gagn so sucette. Fode so met donn li enn sucette, la ki li gagn liberte. Donk, li ti enn esklav, li. Li ti esklav so met. Tan ki zot pa gagn enn sucette kado de lapar zot met, zot pa libere. Donk, se sa, Dobby. Master has given Dobby a sock. Apre, McDonald's, sa mo krwar zot ti trouve lor mo status Instagram. Enn sucette McDonald's. Mo krwar sa wikenn la, mo bizin manz enn McDo, inpe lontan pa manz McDo. Sipoze pe gard lalign, parski vant la pe sorti, sorti, sorti mem, me la, kouma mo get sa, mo manz enn McDo. Mo bizin manz enn McDo, pa pou kapav. Vwala, ankor enn sucette. Mo kone, ena pou dir ki li gagn enn sucette sa. E wi, mo pa kontan aste zis linz, soulie, mo kontan sucette osi. Enn tipe pli orizinal sa, non? Kan mo ti pe get li lor foto, mo ti pe gagn per, mo dir so matir pou fin, li pou desire ase vit, me anfet, non, hein. Mo met li tou, hein. Mo mete. Mo kouma mwa, mo gagne, mo kase, mo mete. Ok, ena seki kouma dir, mo resi tini tini, parski mo kone mo ena enn video pou fer, me seki mete lave tou. Mwa, mo gagn li, mo kas li, mo met li, mo met li lave, pou mo kapav fer video. Fransman, mo dir zot. Bon, apre, si sa, si zot pa mind, anfin, bien, bref, mwa, mo pa kas latet ar dimoun, tout fason. Bann trik koumsa la, mo montre. Se enn zanr, enn top osi, mo met alinteryer. Dizon, nou met enn rob ase, pa kone mwa. Nou pa pe anvi enn tro, enn lamans brase pe paret, donk so lamans mins. Isi la, li fer krwaze la. Li fer koumsa la. Bann ti top diskre ki nou met alinteryer, bann ti rob, kouma dir, dekolte, kouma si to anvi met li. Sa, apre ki nou ena, apre sa, mo ti pran li avek enn top. Donk, mo met top la, top la, li lor mwa, mo pou esey fer enn video, mo montre zot, swa. Mo pa kone, mo pou esey gete kouma mo pou kase ranze, mo pou fer enn video montre zot top la. Sa so anba, so kalite extra top. E so o, so mintien, rien a dir. Top net, rien a dir. Mo batri pe low touzour. Donk, tout fason, nou pa res tro kantite. Nou fer ase vit vit pou portab pa tegn. Apre, nou ena enn top ki sipozeman, sipozeman, mo pran li enn size M. E get sa larzer la. Get mwa mo larzer. Mo ti atann ki kan mo met li, li bien plake. Li bien plake, tou top. Anfet, non. Li fer koumsa lor mwa. Sa mo lekor, li fer koumsa. Sipozeman, mo pran enn size M. Vwala, si tiket M la osi pena. Donk, mo panse zot inn donn mwa enn size, zot pena size M, zot donn mwa enn size bien larz, me mo pe anvi koud li. Koud li andan. Trap li de kote, mo koud li. Pou fer li vinn, mo pa kone kouma li paret enn defo, me de tout fason pou met lakaz sa. Mo pa tro kas latet dikou. Donk, mo pe esey fer sa, me mo'nn desi par sa. Pourtan, so matier paret top. Sa, apre ki ena ankor, touzour boucle d'oreille. Sa, mo'nn anvi sey li. Mo ti panse li mari tipti sa. Mo dir li pou ase diskre kan mo pou met li. Anfet, ler mo'nn mete, ki longer li ete? Zot imazinn zot, li ete, li la. Me li zoli, hein? Me li zoli. Me mwa, mo ti panse li tipti. Li fer diskre, me ler mo met toulede, bon. Sa, si mo mete, mo bizin mete avek enn dekolte. Mo bizin mete avek enn dekolte pou li fer bien, enn kwafir, enn haute coiffure. Bon, fini imazinn mwa avek sa la, wi. Me li zoli. Fer enn tipe lizienn mintnan. Enn tipe tapaz epi enn tipe lizienn. Bros a dan. Donk, nou a sis isi. Donk, mo'nn aste sis bros a dan. Kifer mo'nn aste bros a dan la, premie? Mo extra delika. Zis mo extra delika. Mo pa kontan kan mo bros a dan res expoze koumsa, mo malad. Sa rann mwa malad. Donk, mo trouv sa bros a dan la avek so bwat. Donk, mo pran sis. E li ti 15 roupi enn. Sa mo rapel tre bien. Mo pa get mo bouton, hein. Enn bouton ki mo'nn grate, apre li vinn mari gro. Mo atann li disparet. Donk, ki mo ti pe dir? Wi, 15 roupi. Sa mo rapel tre bien. Donk, bon, sa ki, sipoze nou kapav servi sa pou kros li enn plas, mo krwar, parski mo ti krwar mo pe ouver li. Isi, li gagn ler. Pa zis gagn ler, kan nou fini servi nou bros a dan, nou met li ladan, delo la, li degoute, li sorti, pa res ladan. Sa bros a dan. Mo pas mo lame lor la, parski la, li ankor nef la, pankor lave la. Li iper dou. Koumadir, kapav, la mo pe tous li, zot kapav pa pe konpran, me, kouma mo pou dir zot sa la? Li parfe pou bros ledan, dapre so matier. Sirtou pou bann ki ena bann zansiv sansib. Donk, mo pran enn, de, trwa, so bouson tonbe, kat, ena enn roz laba inn fini servi, mo tifi inn fini servi, donk de roz pou se mo de tifi. Apre, ena enn nwar ki mo enn garson inn servi. Donk, antou mo pran sis, de inn koumans servi. Siper. Pankor servi la, pe dir siper, me pou mwa, mo, manier mo trouv li, mo trap li, mo kone li, li bizin top. Bon, ena ti bouson la, ti bouson la, mo trouve. Ankor enn tapaz. Ankor enn pinso. Donk, sa pinso la, mo pran li, bon, swa mo pou met conceal, non, anti-sèn avek sa, swa mo fer contouring. Me la, pou linstan, pa pe kapav fer contouring avek li, mo pe gagn kantite bouton. Bouton ki, mo pa ti pe kone kouma mo gagn bouton la, kifer mo gagn bouton la, me ofinal, mo fer laremark ki kan mo met, donk la, mo poze, dizon, mo pa'nn sorti enn zourne, se ke tas la, hein, se tas nwar, pena bouton, pena nanye la. Apre, zis sa bouton la ki enn tipe teti, li pa le ale, pa kone ki li gagne. Me mo'nn remarke kan mo met mo mas, ki mo gagn sa. Mo'nn remarke kan mo met mo mas, ki mo gagn sa. Bon, zot tou, mo pe get enn kote, mo tousel lamezon la, kan mo lamezon, mo tousel, mo parano. Mo tro kontan get fim orer, ariv enn moman, mo vinn parano. Mo get kat kote, kan mo enn ti tapaz. Donk, wi, kan zot met zot mas, se sa ki fer sa. Si zot trouve ki zot pe gagn bouton, e pa ke mwa, mo ena bann kamarad osi ki kan mo zwenn zot, zot dir mwa, zot pe gagn bouton, zot pa kone kifer, me anfet, se nou mas ki pe fer sa. Nou kapav ena enn ti bouton mem, me kan nou met nou mas, sa, ou pa kone. Donk, koumadir, kan nou met nou mas, nou bizin tir li, nou lav li, parski ler nou transpire, ena fwa nou ena tandans remet li. Nou sorti, nou met enn mas, kan nou resorti, dizon, dan enn 15, 20 minit, nou remet li, me mo krwar sa ki fer la. Anfet, nou bizin ena maximum trwa mask. Donk, nou met enn, kan nou vini, nou tir li, nou lav li, nou met lot. Enn zafer bien delika, me se sa ki fer mwa gagn enn bouton extra. Parski o nivo fron, mo pena nanye, ni la, ni la. Me mo ena ke la, bann plas ki mo met mask. Mo ti trouv enpe bizar, me apre finalman, mo resi kone. Donk, nou kontigne. Tada! Avek mo lake seve. Bon, enn pe sorti ladan. Bon, sa mo ti met enn foto lor Instagram lot fwa la, lor story. Enn lake seve. Donk, mo esey lake seve la, la nou gete. Non? Pe serye fos-fos, hein, li pa serye. Me lot fwa la, mo ti mete, ti paret mari tou. Mo trouv li, me li melanz bien ek mo seve. Me la, mo pas fer, li drwat, me si mo lav mo seve, li enn tipe ondile koumsa la. Mo trouv li melanz mari bien. Super top. Li pa kouma sa lot la, li pa kouma sa franz la, li fer tro lis. Li fer tro lis, tro sa la, non. Sa la, li paret, kouma dir, mo seve mem. Top net. Nothing to say. Donk, kote linz dormi, vi ki nou pe rant an ete, tada! Nou ena sa. Epi, nou ena li avek so top ki mo pa, anfin, pa dir pa tro kontan, parski mo pa'nn sey li. Me mo trouv li enpe paret pou gran lor mwa, mo bizin pins li de kote, sa so ti top. Lerla, mo pou bizin pins li la. Mo bizin fer MacGyver avek li, pa pou kapav fer nanye, parski mo pa gagn konpran. Kan nou dir enn size M, zot donn nou bann measurement, mezir nou kote waist, mezir nou kote sin, mezir kote lamans. Kan nou donn zot tou, me mo krwar zot pa konpran, zot pa servi sa, sa pa servi nanye, mo krwar. Parski kan mo met li, par exanp, ena reglaz, sa tou, ena reglaz. Dizon mo pas li lor mwa, mo regle li, li desann, li ok. Me sa par deryer la, li res kouma an pik. Kouma dir, mo ena linpresion sak fwa mo bizin ris sa lao pou anba la vinn bien. Mo pa tro gagn konpran. Kan mo pa'nn sey li, me mo'nn pas li kouma lor mwa. Mo'nn trouv sa, apre mo'nn tir li toutswit, me mo pa'nn pran letan pou gete. Aster, mo pa kone si mwa mo'nn mal met li, me enn trik kouma, li pa difisil pou mete. Anfin. Nou deziem sexy. Sa rob la, mo extra kontan li, parski mo pa ti atann sa, ena li fer mari bien. Rob rouz. Pou Sin Valentin ki bizin met sa. Mo pa mete pou Sin Valentin, mwa. Donk, kan mo trouv zoli, mo aste mete. Isi la ki mo'nn gagn sok, parski kot ena, mo dir enn ti fandi tou mari top, me anfet, ler mo'nn met li, se pa enn fandi, se zis enn trik zot finn koud la. Mo pa konpran kifer inn koud sa la, ki so bi. Me selman zot inn koud li la. Donk, sa li fer bien. Anfet, mo plito kontan met bann latwal koumsa, zanr satin, pandan lete, mo trouv mwa pli korek pou dormi. Donk, nou ena sa. Vwala zanon la. Mo kone li tipti, li sinp. Me mo dir zot fransman, mo trouv li, mo extra kontan li. Mo extra kontan sa zanon la. Vi ki mo kone demin pou ena, bon, mo pe bizin tous mo lekran pou zot, sorry, mo batri low, mo pe esey ogmant mo lekleraz. Vwala. Vwala. E top net. Mo ti pou plore si sa ti perdi. Bon, mo pe get partou, mo tousel, mo pe get aksion, mo pe tann bann ti tapaz, bann ti bri. Lerla mo pou tann tou zafer la. Epi li ena sa top la. Sipozeman. Bon, pa met sa pou fer sexy, pou fer sepa kwa, mwa non. Mo kontan bann top koumsa pou met anba rob, dizon, enn bann rob desann, tenue. Dan plas, koumadir, mo pa met enn brasier pou sa paret grosie. Mo prefer met bann trik koumsa. Lerla, alaryer, li pa fer vilin. Vous pigez la? Pou top, vwala top ki mo ti pe dir zot la. Sorry pou bann seki soke, ki zot trouv indesan, me pou mwa, li pa indesan. E alaryer, sa so alaryer. Ok. Epi so lamans isi, li zwenn la. Bon, mo krwar zot inn gagn lide, e alaryer, li krwaze. Ok, donk, se tou pou nou video. E petet ki pou ena enn lot parti, enn lot peti selman, parski la, mo pa res tro boukou la. La, mo pa res tro boukou. E, wi, enn lot peti haul pou nou fini li. E sinon, nou ariv alafin nou video. E mo pa kone prosenn video ki mo pou fer. Swa li pou haul, swa li pou make-up, mo pa ankor kone. Ou petet osi kapav enn haul deko, pa kone, pa kone, seki vini samem. Ale, ciao, bye!